Ketir a lot wa hajat kida. Warɛgak ɛmɔ cɛ rɛ mi canɛ jɛ lo̱k kɔn diaal. Canɛ jɛ lo̱k kɔn diaal, kɔn wäri diɛw ɛ canɛ jɛ, ci kɔn guic jɛ lo̱k, ci kɔn tha̱a̱ŋ ca lat ɛ ci kɔn ɛ lo̱k. Taban kɛ ɣöö nɛy diaal kɛ ji̱ cieŋ kɛɛl kä community kɛɛl. Cä bä wä go̱o̱r ram mi naan gɔ̱r jɛ. Kuäär Jikäny community kä Gambɛla. Kuäär Jikäny community kä Gambɛla. Jɛn gɔ̱r warɛgak dan kɛ nɛ kɛ. Cä go̱o̱r cä jek. Cä thiec ɣöö warɛgak ɛmɔ ɛŋu mi lotdɛ? Cä jiök ɛn ɛ ram mi naan lɛt kɛ jɔw Nuääri. Mi tëë mi dee Nuääri ja ci rɔ dhɔcdiɛn tɛth. La go̱o̱r ɣöö dee wä ŋa̱c ɣöö ŋu mi ci tuɔɔk. Cä jiök warɛgak ɛŋu lotdɛ? Ma pen yɛn na ɣöö bi na ŋar kiɛ ca ŋar bi la̱t ɛŋu? Ɛŋu mi lot yɛn ɛ? Cɛ wee kɔn ruac mi gɔaa mi ci ben ɛ ci ɛ thiec kɛ ɣöö duɔl a gɔaa ni ɣä thiec kɛ jɛ. Mi wä ruac ni na kä media baaŋ. Ɛ kɛn yɛ wä thiec ji̱ raan dɔ̱ŋ deri yɛ wä lat kɛ lat kä dɔ̱ŋ kui̱c mi la lat kɛ. Kɔn wanɛ mɛ kä Gambɛlɛ lɛ nɛ kɛ ganun lɛ nɛ kɛ ŋuɔ̱t. Mani ɛn Jikäny community bä lɛ dɛ kɛ system. La warɛgak gɔ̱rɛ kɔn Jikäny community ciɛ gɔ̱r ciɛ kumɛ. Te kumɛ kɛ ŋäc thi̱n lakin ɛ kɔn laar jɛ te kɔn Jikäny community. Kɛ ram ruac nɛ jɛn kuäär Jikäny community kɛ jɛ ram gɔ̱r warɛgak. Jɛn ruac ni nɛ kɔn jɛ ram gɔ̱r warɛgak. Jɛ cɛ wä mɛ gɔ̱r nɛ warɛgak jɛ nɛ. Ɔw tëë mashakili. Ci di̱t ni ɣöö bä tɔ̱ kɛ mashakili bä. Ɛni mi la̱tkɛ bɛ dhil tekɛ reason. Bɛ dhil tekɛ reason. Reason mi lat jɛ ɣöö mɛ la̱tdä nɛmɛ, la̱tdä jɛ kɛnɛ mɛnɛ. Ɛŋu mi go̱o̱rɛ yio̱w, ɛŋu mi go̱o̱rɛ nɛy diaal ba bɛ luäk. Cɛ wä cärkɛ bulɛ ya puɔ̱t cäŋ ëë ci yɔl. Ci kɛn ɛ lar ni tëëkɛ cɛ nyaadiɛn. Mi cikɛ moc kɛ duɔ̱ɔ̱r ku kɛn la luäŋ wä cam ni kɛ kɛ na kɛɛl. Okay, it's good. Lakin kɛ tëë ca ka̱m kɛ bi kɛn kɛ wä lɛl ŋu bi ŋäcɛ kɛn. Ɛn ɣöö mi cɔɔl ina ɛn iŋarɛ ciɛ min thuk duël diaal tɛn dee raar cua jiɛ ji̱ cɔal ina bɛ kɛ wä lɛl ŋu kɛ yio̱w. Kuak ti ca ka̱m ɛ tɔ̱ nɛy diaal bɛ kɛ wä lɛl ŋu. Kɔn ni nɛnɛ kɔn ci nɛ pen ina ŋar. Kɛ ɣöö cä jiö ji̱n cia wä pen yɛn a ŋar. Ci na bi ŋar. Ci na bi wä luɔr kɛ ŋa̱t ni ci na bi wä tëëdi cɛ wä nɔ. Ci nɛ na pen ŋar. Bul bä ala bul ala kuën ken ɛ cop thi̱n, jɛn ken ɛ cop kä bul ala kuën. Kuën thil ram dee cop thi̱n. Tɔ diaal tɔ kɔn a kɔn ɛn ala. Mi lät yɛn duɔ̱ɔ̱r. Ciɛ kɛ ciɛ waŋ kiɛ ciɛ ŋu kiɛ ciɛ ŋu tekɛ kua̱r. Bi kua̱rkiɛn bi kɛn ɛ ŋa̱c kua̱r community nikiɛn thuk duëlikiɛn. And then ba warɛga gɔ̱r. Warɛga mɔ ba gɔ̱r. Ba ka̱m kä office bita Jikäny community kiɛ whatever muktab in da̱a̱n a lot warɛga kä mɔ jɛ. Ba ŋa̱c ɛ ɣöö ɛŋu mi wi̱i̱ la̱t. Ba gɔ̱a̱r thi̱n mäni mi da̱a̱n bi wä la̱t, ɛŋu mi lät yi party bi ɛ la̱t. And then after that thil ram bi ruac kɛ ji̱ bi party di wä la̱t. Bi moc ni jɛ kɛ kɛɛl. Bi moc ni jɛ kɛ cäŋ. Bi moc ni gua̱a̱r jur. Tawali bi ɛ la̱t. Gɔ̱r warɛgakdɛ. Jɛn ɛ go̱o̱r nɛy. Ci nɛy ram mi bi wä la̱t ni duɔ̱ɔ̱r mi kuec kɛ ci nɛy ɛ go̱o̱r. Ci nɛy ŋuɔ̱k ni ɣöö ci na maan bi la̱t. Ŋuɔ̱k nɛy ni ɣöö thil ram bi duɔ̱ɔ̱r la̱t ɛ kuec kɛ. Kiɛ bɛ mi thil luɔt mi kuec kɛ luɔt ɛ bɛ wä la̱t. Thil reason mi min laarɛ i̱ wanɛ bä la i̱ cuɔl ɛ nuɔ̱ɔ̱ri diaal ba bä moc kɛ nuɔ̱ɔ̱r. Bɛ kulɛ bä lɛ ru a kɔn ɛ laarɛ mi lɛlɛ jɛ. Wanɛ lɛ nɛmɛnɛ, wanɛ lɛ duel gɔrɔ, wanɛ lɛ duel wal, wanɛ lɛ ŋadi, wanɛ lɛ ŋu, wanɛ lɛ ŋu. And then bɛ gɔr ba lɛl kɛ waragak ba document. Nɛ ti wä kɛn go̱r kɛn fundraising ko ti mi wä kɛn lɛ. Wanɛ mɔ. Cä jiɛ okay. Ala wä ci yɛn ŋuɔk ni yɛ cɛ wä nɔ ci nɛ ŋuɔk ni kɛ. La nɛy ni ɣöö ba reason dhi lat. Kä ba jɛ dhil a ŋa̱c kɛ bä kɛ kua̱rkiɛn, kua̱r thuk duëlikiɛn bi kɛn a dhil a ŋa̱c bi kɛn a mat kɛɛl kɛ thil nam bia jiɛɛn rɔ kɔn nyi̱t ciɛ ŋak wal a ŋut nɔ. Bi kɛ rɔɔdiɛn jiɛc kɛɛl kɛn ji̱ wanɛ mɔ kä kɛn diaal ba warɛgak diɛl lat. Cäŋ ku kɛn ɛ diaal a cɔl. Ba wä luäk, ba kɛ wä luäk ɛ nɛy diaal. Cä jiök okay. Kɛ ruac ca lat kɛ media cär mi ciɛn ta̱a̱dɛ okay kɛ ji̱n ɛ thuɔ̱k ti diaal go̱o̱r kɛ system. Mi jɛn ɛnɔ ɛ cɛ gɔaa. Ram mi te mi nɛy ti te mi fundraising mi lät kɛnɛ bi kɛn kumɛ bi kɛn community di̱i̱t bi kɛn ɛ la̱r lär kɛ warɛgakdiɛn. Ba ŋa̱c ɛŋu mi lät kɛnɛ, ɛŋu wä kɛnɛ lät, ɛ luɔ̱ŋ wä go̱o̱r kɛnɛ mɔ. Ba bia cu bi kɛn duuniɛn cu la̱t. Ca wä anyway, jɛ ruac ɛn da̱a̱n lanɛ. Kɛnɛ cop kä kuën, min ɛ wa kuën ni kɛnɛ ŋu kɛ ŋu kɛnɛ cop thi̱n. Ci nɛ mi la cua lɔ airport ci nɛ ŋuɔk wä bi na wä cɔ̱ŋ kä airport jɛn ŋuɔk nɛ mɛ kɔ wä tim mɛ cakɛli. Iyɔ ram mɔ a luɔr kɛn jɛ mäth mi ca luɔr mäth bɛ ben iyɔ bia nyuurä bia bɛ organize. Mi cia ku luɔr randun thilɛ riɛk cuarɛ wä lɔŋ bia cɔ̱ŋ kä airport. An cɛ gɔaa. Luɔrä ni jɛ mäth iyɔ cia lor bia nööŋ iyɔ ba mi cie nyuur a go̱o̱r yɛn a bia ben organize gua̱a̱ mi gɔaa bia cu wä thi̱n yɛn kiɛ wä nɛy diaal thi̱n. Wä panan wä ben bä inɔnɔ bɛ a organize. Kɔn go̱o̱r nɛn ni nɔzam ci nɛy ŋuɔk ni ŋɔaani. Student ni bä mi cikɛ thuɔ̱k bä. Nyin kiɛn mi kɛn kɛ la̱t kɛ nɔzam bä ci raan bia jäŋni mi cɛ gua̱a̱ mi cɛ duɔl la̱t tin ɣɔw tëë mɛ ca kɛli. Kɔn i̱ ci nɛ ŋuɔk ni kɛ. Yuni ɣöö thilɛ mi bi raan la̱t thɛɛkiɛt ɛ kueckɛ. Kɛnɛ ɣöö kɛn mänɛ ti ti tekɛ ɣöö kɔn nyit ciɛ ŋak ti. No, bi kɛn a mat kɛ nɛɛkiɛn kɛɛl. Bi community ja mat kɛ leadership diɛn. Bɛ iyɔ ci kɛn rɔ liŋ bi kɛn warɛgakdiɛn gɔ̱r bi kɛn na cɔɔl ba la̱t. Cɛ wä tëë warɛgak ŋu bä nyɔk gɔ̱r iyɔ bä jɛ kä ji̱ tha̱a̱ndɛ. Kanɛ ŋa̱c ŋu bɛ nyɔk gɔ̱r. A jɛn gua̱a̱th tɔɔt naan cä wä jäk kä jɛ ram a gɔ̱r warɛgak. Cɛ lat ɛ ɣöö ci nɛ lo̱ŋ ni ɣöö nɛ bi na ŋar lo̱ŋ nɛ ni lat ɛ lat kɛ jɛ. Kɛ ɣöö ci nɛ ben jäk bä ɣöö diri wä ŋar diri yo̱o̱r rol kä thim di wä lɛl kɛ. Jɛn i̱ cɛ tuɔɔk kä ti nyin ŋuan bä, cɛ tuɔɔk kä ti nyin ŋuan. Ci fundraising bia cɔɔli baaŋ inɔnɔ kɛ mi thil luɔt. Ɛn jɛ ni jɛ ruacdan cɛ lat. Kɛn bi kɛn warɛgak nyɔk gɔ̱a̱r iyɔ ba nyɔk guec warɛgak ci kɛn a gɔ̱r. Ɛ jɛ ruacdan cä cu jek kä jek kä thil mi di̱i̱t cä lɛ lat kɛ jɛ bä. Cä cu jiöŋ jɛ okay kä mi jɛn inɔ. Gua ciɛ duer a ɣöö bi na nazam lat. Ko ti lat kɛ nazam gɔaa ni kɛn. Na bi kɛn warɛgak jiɛ lat bi kɛn ɛ lar kɔn go̱o̱r nɛy. Panɛ go̱o̱r nɛy nɛmɛ ɛn ciötdɛ cɔɔl nɛy na cɔɔl nɛy na kɛ nɛmɛ nɛ. Bi kɛn ɛ la̱th thi̱n. Kɛ kɛn tɔ wa ka̱m kɛ tɔ ka̱m kɛ nɛy diaal ɛ kɛ kä bi kɛn ɛ dhil i̱ wä la̱t duɔ̱ɔ̱k. Jɛn ɛ go̱o̱r nɛy. Ɛn ci raan ŋuani bia go̱o̱r kɛ ciöt community kɛɛliw. Kä yɔ thil mi ba wä la̱t thi̱n ci wec thil mi ba wä jek thi̱n. Wec ji̱th bä cä guic ɛ cuɔ. Mi ci duɔɔr cɔl kɛ ciöt wec, a go̱o̱ri duɔɔr kɛ ciöt community kɛɛliw. Lazim ba duɔɔr dhil yi jek wec, wec a dhil ŋa̱c a ɣöö ŋu walɛ. Wec is jɛn a dham a go̱o̱r kɔn a bä. Ma li̱i̱t a bä nhial. Bä mi wacɛ wä te taam, dɔ̱ŋ mi dee nööŋ, mi wacɛ wä, mi wee wä tekɛ taam, wee wä lɔr bä, bɛ mi clear jɛn. Bɛ clear jɛn. Bɛ mi clear jɛn, bɛ nööŋ kɛ live video, bɛ lat. Warɛgak bi kɛn nyɔk gɔrɔ bä. Kɛn bi kɛn jakä tha̱a̱n ɛ yɔ. Bɛ bi nyɔk mi kuacɛ nyɔk guec. Anyway, ci kɛn lar kɔn thilɛ mi lo̱ŋ nɛ, ci nɛ lo̱k ŋuŋ ni kɛ. Go̱o̱rɛ ba lat kɛ nizam. Ɛ jɛ ɛn ɔ, thilɛ kuën, kɛn cop kä kuën, ɛ jɛn kɛn ɛ cop kä kuën. Kɛn ɛ cop kä kuën. Lakin ɛn nyin earphone na wa cäŋ thi̱n kɛn ci kɛn kɛ lo̱k. Ɔ tëë mɛ ca kɛli. Raandun mi cia luɔr, luɔr ɛ jɛ mäth, ɛ mäth. Bia moc kɛ flower thilɛ riɛk. Bia nööŋ cäŋ. Kä yɔ bia nyuur mi gɔaa bia ku bɛ rialikä. Ɛ jɛ, yɔ cia ku rialikä, ba yɔ ŋa̱c bä kumä kä bi nɛy diaal a ŋa̱c bi na yɔ wä thi̱n. Kɛn i̱ jɛn raan ɛn lonɛ yɛ. Ci nɛ lo̱ŋ ni ŋa̱r anan, lo̱ŋ nɛ ni ta̱a̱ a la̱t kɛ yɛ. Ya. Kɛn ɣɔw bɛcɛ, gua̱a̱ni ɣɔw ba ka ŋa̱c kɛ kɛn te la̱tkɛ. Ɛn jɛ, kɛ kui̱c ɛmɔ bä cä wä jiäk a thuɔ̱k. Ni thiaŋ wä cä ruac jiäk thi̱n, cä ruac kɛ kɛ bä. Cä dee ruac jiäk thiaŋ, lakin kɛ wä ka̱n kɛ jiäk. Lakin cu thiaŋ, min cä kulɛ gɔaa wä cä kɛ yuɔ jiäk. Kɛ wä duɔ̱ɔ̱r bä wä bi ruac jiäk kä ken yɛn ɛ ŋa̱c jiäk. Lakin cä cu wä, cä go̱r, cä jek, cä cu wä jek min latdɛ jɛ. Jɛn a gɔaa wä ba raan kɔn a go̱r kɛ bɔ. Ɛn jam la rɔ a pal ni piny. Yɔ canɛ duɔ̱ɔ̱r luɔt a jek, banɛ cu finalize. Ruac ɛmɔ, jɛn a luɔc yɛ yɛn Nuääri diaal, ciaarɛ yɛ yɛn ɛ tɔɔrɛ ti ba wä jek. Kɛn ti warɛgak bi kɛn a nyɔk lel yɔ ba jek kä kɛn bɔ. Go̱o̱c cä jiök kɔn Nuääri ci nɛ li̱eŋdɛ lo̱k ɛlɔ̱ŋ ruac ɛmɔ. Bɛ meri ɛ la̱t ɛ gɔaa, lät ni ɛ gɔaa ŋu mi lotdɛ. Cuɛ cu lat bä, cuɛ cu lat ni gɔaa bä kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ni ɛn bä cä yuɔ wi̱i̱dä bä. Thilɛ mi cä lɛ guic mi jiääk mi te thi̱n. Ɛ jɛ, kä thiaŋ guɛɛ yɛ mi jiääk ɛlɔ̱ŋ. Ɛ jɛ, lakin kɛ lat jɛ wä lat ɛ, cä wä jek bä. Gɔaa ni nizam, nizam gɔaa ni jɛ. Banɛ rɔ ŋi̱eec kɛ nizam, ko ba ŋɔ, te na rɛɛk, ba ŋɔ a la̱t kɛ system. Ɛ jɛ, yɛn ɛ diaal ka̱n yɛ pen, ka̱n yɛ pen ŋa̱r. Ka̱n yɛ pen ŋa̱r. Ka̱n yɛ pen ŋa̱r ca jiöŋ i̱ yɛ lap bɛ ja larɛ. Ŋa̱r ɛmɛ lɛnɛ kɔn kɛ ɣöö go̱o̱r nɛ ɣöö luäk ɛmɛ. Kɛ mi wanɛ wä luäk go̱o̱r nɛ bi nɛmɛ lɛl, nɛ nɛmɛ lɛl. Jɛn ɛ go̱o̱rkɛ. Dee nɛ duel gɔ̱rä wä tɛth kɛ kɛ. Dee nɛ duel wal wä la̱t kɛ kɛ. Dee nɛ ŋu wä lɛl kɛ kɛ. Bia la̱t thi̱n mɛ go̱o̱r yɛn ɔ. Mɛ go̱o̱r yɛn ɔ ba yɛ wä moc kɔ. Kɔn nɛ diaal bia cɔl la ba yɛ wä moc ŋɔak. Ɛnɛ. Wal dit mal cɛ yɛ nɛr yɛn ɛ ti. Kɔn nɛ diaal bi ben tɔ ba yɛ wä moc ŋɔak kɛ. Tɔtɔ bia kɛ wä lɛl ŋu bia gɔ̱a̱r piny. Yɛn ɛ go̱o̱rkɛ. Ti thi̱n ni ro̱l kawaya mɛ. Cuanɛ bi wä dɔŋ ji̱ Gambɛla ti ni kɛn dui̱r. Ni ro̱l kawaya mɛ min lät di fundraising tëëk mi lät di jɛ. Tëëk mi la lar i̱ ɣöö latdä jɛ kɛ nɛmɛnɛ biɛ lar, biɛ lar. Bi wä ɛn ta̱a̱ nɛmɛnɛ ta̱a̱ kɛ nɛmɛnɛ jɛn ɛ go̱o̱rɛ ɣöö bä dee fundraise kɛ jɛ. Ɛn jɛ ɛnɔ bi ba yɔ a la̱w thil ram pen kɛ fundraising. Lakin biɛ lar ɛŋu ku pan wä raise kɛ jɛ mɔ kɛ pan ɛ tɔ̱ kɛ nyin ɛn diaal. Wakä ka̱m in ɛ diaal. Bikɛ wä lɛ ɛŋu. Which is cɛ wä wi̱i̱dä bä kɛ ɣöö jɛn ɛ la̱r kɛ ro̱o̱l ti̱ti̱. Ɛn jɛ ɛn ka̱n ɛ la guic ciɛ mi jiɛɛk. Ala ma Bol airport, Bol airport ti wa cɔŋ, ti wa cɔŋ kɛn jiɛkɛ ɔ tëëkɛ security jiɛkɛ. Ci nɛy lo̱ŋ ni flower, ti thil ram mi luɔr kɛ flower, a naŋ kɛ nɛy ti tɔt. Ba wä ka̱mɛ raan, bia wä nööŋ cäŋ, bia party mi di̱i̱t ku ben organize gɔaa. Yɔ cia rɔ ku rialikä, bia ku bä rialikä. Wä panan ben kɔaŋ gɔrɛ den kɔaŋ ŋa, nya ŋukä, ben ɛ bä, ba lor amäth. Yɔ cɛ ben ba ba party mi gɔaa ba ku ɣɔl ku bä rialikä. Ala lat kɛn ɣöö kɛ lat kɛ nizam jɛn cɛ wä jek. Wä ji̱ ci jɛn bä guɛ jɛ ɣöö thuɔk ɣöö gɔaa ni ba ŋɔa lat kɛ nizam. Yes. Mɛn ɛn bä cä wa agree thi̱n. Ɣöö cä jiök kɔn wä ri nɛ gaak. Mɛ riɛ bɛ la̱t ɛ kɛ ɣöö jɛn ɛ ram mi la ruac kɛ jɔw ni wä ri kuɔmɛ bɛ la̱t ɛ a liɛŋ. Ca jiök, okay, cɛ gɔaa wä ɣöö ci ɣä go̱r. Kä na nɛn bä ruac na kä ciɛ jɛn ɛ lon ɛ mɛ la̱t kɛ. Ɛ jɛ la. Kui̱c ɛmɔ, bia share yɛn ɛ ti. Kɛ bia wä jek. Tëë warɛgak mi kɛn bi kɛn nyɔk lɛ ni yɔ bi kɛn jakä kɔɔp inɛ. Bä bɛ nyɔk guɛc ɛŋu mi ci kɛn lat thin. Ɛ jɛ. Mëë kɔn wäri banɛ ruac, bi kɔn ruac. Mi tëë ram mi ci duɔl la̱t ba ya thiec kɛ. Ba jiö nɛmɛ ŋu lɛɛl yɛn ɛmɔ lot di ɛ di. Ca bi kɔn kueth kɛ ni jɛ kiɛ ba ŋu lɛɛl. Ba jɛ kɔn thiec kɛ nɛmɛ ŋu mi lot di thi̱n bɛ wä lat yɔ cɛ lat yäŋ lɛɛl na lɛ.